Geukheun lé Nabi, "La firara illa bil quwwah, la quwwata illa bil jihad, la jihada illa bil afiyah." Han meurumpok keumeunangan meunyoe kon deungon keukuatan. Han meurumpok keukuatan meunyoe kon deungon keubeursamaan. Han meurumpok keubeursamaan meunyoe kon maaf saling meumaafkan. Han teudong acara lam pasai nyoe bak malam nyoe, meunyoe punca jih hana sama-sama saling meumaafkan. Lhèe uroe tatôb pasai, tapi hana le laba bak. Takheun ju tameukat, abéh lagot laju lhèe uroe lhèe malam 3 miliar, 3 miliar laju taboh. Bèk keucewa, bèk phôn 30 ribèe, 3 miliar. Tapi 3 miliar péng tak seubanding syeuruga Allah. Karena meunyoe tabanding keu singoh. Maka jih malam nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Dak jeuet cit meukeudè keu tapeugah. Pakon? Takot rayeuk meukat ngon keudè. Meunyoe Allah geuneuk bi raseuki, adak beutatôb keudè teutap raseuki. Tapi meunyoe hana geuneuk bi, teupeu-teupeu ka teutuha hana soe droe. Maka jih bèk ragu sagai ubah raseuki, bèk ragu mubacut jalan. Meunyoe bicara raseuki, peuet macam. Tes, tes. Meunyoe bicara raseuki peuet macam. Nyang peurtama, tiep-tiep udép Allah bi raseuki. Nyang keudua, han maté dilèe meunyoe gohlom habéh raseuki. Nyang keulhèe, meunyoe ka jatah nyoe han jatah gob. Nyang keupeuet, jalan useuha Allah. Peuet macam. Tiep-tiep udép Allah bi raseuki. Han maté dilèe meunyoe gohlom habéh raseuki. Meunyoe memang jatah nyoe han jatah gob. Nyang keupeuet, jalan useuha Allah. Nyang keujeuet bah raseuki bèk sagai-sagai ragu mubacut hana ragu keu raseuki. Meunyoe ragu keu raseuki, lam kubu meubalek arah kiblat. Watèe geumè dari rumoh geutanom, geubeuet arah kiblat, geuwoe ureueng meubalek jilop, meubalek arah timu. Karena nyang masa udép ragu keu raseuki. Nyang keujeuet kadang tanyoe ureueng chik hana sadar ban beungoh kafé aneuk lam kama. Ka tulak pintoe kama nyan, kapèh teuga beudôh jak meukat. Nyang hana ka dapat, nyang hana ka meukat peue ka teupeue bajèe. Nyan bahasa. Nyang hana ka meukat peue ka teupeue bajèe. Seakan-akan nyang bi raseuki nyan meukat, kon Allah. Maka jih bahasa nyan payah gancéng, hana jeuet kheun-kheun bak aneuk nyan. Beudôh jak meukat, nyang hana ka meukat peue ka teupeue bajèe. Beudôh jak u blang, nyang hana ka jak u blang peue ka teupeue bajèe. Beudôh jak u glé, nyang hana ka jak u glé peue ka teupeue bajèe. Nyoe nyan bahasa teukheun meugancéng akidah. Lagèe bahasa meunoe, kiban keuadaan lagèe nyoe, kiban keuadaan meukat di pasai, hana lé, ka lôn seurahkan bak nyang di atas. Kiban bahasa lôn seurah bak nyang di atas. Seakan-akan watèe nyang di atas, seakan-akan Allah ka duek di langèt nyoe. Ka lôn seurah bak nyang di atas, hanjeuet bahasa nyan. Ka lôn seurah bak nyang di atas, hanjeuet. Karena makna nyang di atas, seakan-akan Allah di langèt tadi. Makanya na nyang bahasa payah takheun, hanjeuet meucab barangkaho. Meunyoe ka useuha geuteup na geurueng, tapi meunyoe murtad hana rueng. Abadan abadin, seulama-lamanya. Malah ureueng murtad geuteup geumiyueb kafé. Keuteungoh teuk ureueng murtad, keuteungoh teuk kafé ureueng murtad. Brat. Karena dasar Islam dudoe murtad. Murtad ureueng na tiga, na murtad ngon haba, na murtad ngon buet, na murtad ngon niet. Ngon haba, nyoe takheun dua uroe teuk itamong, gohlom tanyoe udép di kalangan keudè-keudè, mudah itamong, alasan sales. Sales menawarkan, cara ditawarkan cara. Ada dari tanyoe mempercayai bahwa Yesus adalah penyelamat. Hati-hati nyan, beuleuheun tanyoe udép lam keudè. Tanamkan akidah, maka cocok na beuet malam Senin, tanam akidah. Tôb keudè-keudè nyang brôk-brôk, hana peue neubuka, meunyoe Allah hana rida, ada rezeki le nam saboh masa gadôh. Nyoe nyang ka mita rida Allah, bah beuet seunang. Ka lôn ceritakan rezeki. Tiep-tiep udép Allah bri rezeki. Asai meumèt-mèt lam bumoe nyoe teutap na rezeki. Hana le di. Makanya tanyoe masalah rezeki, bèk sampai talu ngon miong. Bri miong. Kucing, bri kucing. Miong. Miong kucing, kucing miong. Daleh piné pasai bila miong. Ha? Nyang miong nyang na di pasai. Sampai di nan Abu Hurairah geumat-mat miong di Nabi. Bak geukalon Nabi deungon geujak, geucok kucing geupasoe lam teumpat geujak. Droeneuh geutanyong, "Ya Aba Sulaiman, apa dalam lengan bajumu?" Lam bajèe meu'oh-meu'oh. Geuseuôt, "Ya Rasulullah, kucing miong, miong." Geukheun Nabi, "Engkau bapaknya kucing." Ka geuboh nan keu Abu Hurairah. Makna Hurairah kucing. Di Abu Hurairah, pat nyang na mie sakét, geupuwoe rumoh, geupeuubat, geubri ukeue. Nyan ban akhlak sahabat Nabi. Nyang keu nyan ciri-ciri asai syeuruga. Geutanyoe lhèe nyoe beuroceh rumoh ka taboh lampang di aboh. Anseb di aboh-aboh laén lhèe keunoe pasai. Troh keunoe pasai, tapike lumpeuen, padahai troh keunoe lampeuen maté. Pakon maté lampeuen, kana kon nyang jiseunang. Dak jeuet meunyoe masalah miong, bèk poh-poh miong. Karena nyan binatang yang paling mulia kucing. Sampai Nabi geuseubut lam hadis, "Yatawafina, ditawaf sekeliling kamu." Binatang yang paling manja ngon ureueng mukmin kucing, paling manja. Cikalon, kucing paling manja ngon ureueng mukmin. Asai tapajoh bu, ka ié di meja. Asai tadudoe, ka intan coba lagi. Kucing manja. Syukur geubi manja ngon kucing. Nyoe teumpat geubi manja ngon keubeue hor manja. Pah dah tadudoe raga ka ié keubeue di meja. Syukur dak sa kucing geubi dak. Cukup manja kucing ngon ayoe. Asai ka tapajoh bu, ka ié. Dan ngon pokoknya berat, main, main. Sampai Nabi yatawafina, ditawaf sekeliling kamu. Watèe tasalat, ijak cit watèe nyoe tasalat. Baru dalam musala ka trok. Nam padum neuk, nyang sineuk tu ada musala ini, ada ureueng seumayang. Hana dalam rukun nyang rukun. Tu miong pikiran ni goyang dua seumayang. Nyang sineuk tu mèt-mèt wék-wék. Iduek ateueh leumô, dan tabaca Rabbighfirli, duek leumô. Banyak kita salat tu. Man teungku bulu-bulu, meunyoe luroh uroe dimaafkan sedikit, tapi yang tidak dimaafkan tak luroh lé tanyoe. Yang tidak dimaafkan, tapi meunyoe luroh uroe sedikit, na pendapat dimaafkan. Bèk sampai iduek miong ateueh leumô, kamat ka ulèe mumpung. Meusak miong ateueh leumô. Ikheun lé miong, teungoh seumayang teumé poh droe. Dua kai. Bai na idéh, bèk mèt-mèt uroe, mèt-mèt dia salat. Pah tasujud, ija trok keu hah laju. Di bidang miong, hidup ina. Pah taduek tahiyat, kamprong. Nyang nyoe kamprong, na ada bayang lé. Nyang nyoe datang beubeuet-beuet, bok-bok. Tapi nyang hana peue-peue, baca ju tahiyat, siblah baca tahiyat, siblah mak ulèe miong bèk. Pandai. Insya Allah, 3 minit mati. Sabab nyan ka itamong wilayah mematikan. Nyang peureulèe peugah miong bèk neupoh-poh sayang. Teungku, kamoe mé moto, mé Honda, mubloe miong, bèk nilak, nyoe nilak balek. Tapi dia terkejut, karena mungkin rasa sayang, tapi moto miong, na ilak, helm moto, peunoh blang moto. Tapi mubloe, ka mubloe. Cuma watèe ka mubloe miong bak jalan, lom moto-moto, cok sesuatu, plastik kah, koran kah, cok miong nyang mubloe, u huruf binéh jalan tanom. Tanom beurangkat lom. Hana payah lom bak lawah, hana payah lom batèe, sama dia bom. Tanom mandum supaya bék tinggai bangké miong di jalan. Karena bau kucing menyakiti hati ureueng mukmin dosa. Dosa tanyoe keu rot mulo, rot tinggai bekas miong. Lé tapubloh, lé tanyoe ibloh moto laén, bicak miong. Nyang publoh phon nyan dosa karena hana geucok. Man na payah jak boh sira nunggu. Boh sira jeuet, bék boh nan miong. Bék, "Assalamualaikum, waalaikumsalam, sira miong, sira miong," hana ya. Antong-tong boh. Meunyoe boh sira, boh sira mantong, bék boh nan miong. "Assalamualaikum, waalaikumsalam, empat sira." Ha. Keupeue sira, sering leubeh buah, ayo, ayo. Bék boh nan sira miong, hana sira miong. Teungoh mupok keupeue ka sira keupeue lom hana. Meunyoe jak bagi sira, bagi aju, bék boh-boh nan miong. Seudeukah. Teungku ipeugah meunyoe mupok miong payah sot bajée, nyan pun hana. Hana, nyan meunyoe payah sot bajée mupok miong dua boh lam. Lam ureueng agam ka jeuet. Lam ureueng inong? Mupok. Nyan meunyoe mupok miong payah sot bajée, nyan moto ngon bak SPBU panyang nyan antri. Karena nyang pakon antri, ma miong di jalan. Kon-kon lah sot bajée. Hana nyan. Lagée ureueng peugah, ipukoh uleue-uleue rezeki, ipukoh wie, hana rezeki. Nyang beutôi uleue ipukoh-pukoh hana ya. Kon-kon biasa. Lagée ureueng mupok bak jalan nyang cok-cok roh, hana ya cok-cok roh ya. Malah nyang ka ikeu ya cok roh nyang biar binasa iman. Karena roh saboh, kan na roh lom bak jalan. Hana na teungku nyang cok seumangat, seumangat nyan kiban. Soal jika kita ditanyai orang kita, bagaimana semangat itu, jawab bahwa kiban seumangatnya. Oh, pokoknya, yang apa pokoknya, yang ada balik. Ada ureueng BBO haba, ujong-ujong mé pokoknya. Nyang meunyoe ka mé bahasa pokoknya nyang jelas. Sama lagée ureueng pakat jak u keubon. Ai, tajak u keubon lôn jeuet. Peubuet na gordin, pasti. Jak keubon lôn jeuet, peubuet na jagong, pasti. Jak keubon lôn jeuet, peubuet na boh langsat, pasti. Jak keubon lôn jeuet, peubuet na boh langsat. Pokoknya ka jak pindah. Nyan na kujak. Nyan na kujak. Atau lapor nyang pak boh langsat, pokoknya. Kali peugah na pokok. Jeuet takam dawa, mé pokoknya bak ujong na jilah. Oke, jadi nyang peureulée peugah, kucing binatang mulia. Nyoe na kucing di rumoh, nyang mé keunoe patai, meunyoe maté, nyang mé nyan desya. Karena yue peulihara kucing peulihara. Teungku jok ék kucing di rumoh lôn. Meunyoe geuh tapeulihara, pane ya jok ék. Kadang geuh akai miong akai nyan. Nyoe geuh akai miong akai nyan. Nyoe keudroe tapajoh bu dua keu nama, miong ulée peuet. Nyang keujeuet kucing binatang nyang paleng mulia. Bék sampai kalah ngon kucing masalah rezeki. Nyang nyoe malam nyoe neutôb idée nyak trok keunoe. Nyoe malam nyoe neukeubah rumoh nyak trok keunoe. Pakon teuga hana meukat bah binan keudée-keudée. Malam nyoe lôn nak peurayeuk uroe lahé Nabi. Na keudée lôn karena na Nabi. Na lôn karena na Nabi. Na ulée glé nyoe karena na Nabi. Na pasai nyoe karena na Nabi. Andai hana Nabi meusapeue that. Droe Nabi nyang peugah bak Saidina Umar. Makanya bicara rezeki bék sagai-sagai ragu. Bék. Kucing miong. Iduek bak sagoe rumoh dua boh kucing. Iduek saboh. Ijak miong laén itanyong. Peue jeuet duek that kah? Nyang sabe-sabe kucing dua boh. Peue hana duek? Kan deungoe dah teumiké. Peue bagi? Aci ka lé. Allah geupeujeuet tanyoe yo geuié. Makanan tanyoe adalah ié. Kiban tacok? Nyan keu miong saboh. Tanyoe geupeujeuet yo geuié. Tapi makanan tanyoe adalah ié. Kiban tacok? Dikeu miong laén, miong cit. Nyoe pun masalah teungoh piké nyoe. Geupeujeuet lé Allah tanyoe yo geuié, tapi makanan dalam ié. Dikheun lé Mek Ong nyan pih pikiran. Ilôn hai ka pike bah nyan. Tiep-tiep Allah ka geupeujeuet makhluk rezeki bri lé Allah cara. Allah ni rezeki lé Allah. Nyan tawakal that Mek Ong. Maka jih trok bak Mek Ong sampai lôn hana yue teumé pajoh trok. Padahai kon trok bak umu laôt, tapi teumé pajoh lé Mek Ong. Pakon tawakal. Ijah na nyang pike keu rezeki, sidua ureueng. Allah peugrak ureueng agam. Jak keunoe pasai. Padum keu nyan? Sikrek 25, Pak. Na kureueng bacut. Nabi kan 20 dia pun. Gét pun dah batas. Cok buah betul. Allah peugrak rumoh. Hôi lakoe, hôi keunong, hôi, kon tu. Biasa meunyoe ka lheueh kawin, hôi, nyoe gohlom adik, abang, abi, umi. Nyoe gohlom kawin. Nyoe gohlom kawin, abi, umi, suboh kan. Ayo tu, nyoe patut apa? Nyoe patut tu. Nyoe ka takun masak mirah, mak. Oke. Beda peurumoh, cok, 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 mé pada tu tiap bersih. Allah peugrak Mek Ong. Allah peuduek Mek Ong binéh nyang singkot meunoe. Binéh miwa nyan. Allah peutinggi Mek Ong. Allah peugrak até miwa nyan geuyue koh sikrek beutôi. Geungieng di Mek Ong sayang dulu. Geukoh sikrek geukiek di Mek Ong. Pajoh jumpa tu, li pajoh jak bak Mek Ong laén, ilôn ka lheueh beutôi. Keu lé Mek Ong, oh, keu uma, dipa bak umu laôt. Oh, bèk peugah umu laôt. Saat nyoe bèk pajoh, bak lé koh beutôi. Pane beutôi, ya, beutôi, beutôi. Allah geupeugrak sidroe ureueng agam kujak u dayah pasai, trok pasai Allah peugrak geuyue beutôi, anian Allah geupeugrak lé Allah geuyue bak peurumoh, di peurumoh geumé bak mon, Allah geupeugrak lôn geuyue binéh jih, geutinggi lôn, anian lam até peurumoh nyan geuyue peusayang keu lôn, geuyue poh sikrek geukiek keu lôn. Nyang keujeuet lôn masalah rezeki antara ku keu lôn, ada pokok cok peurumoh lôn. Nah, di Mek Ong kiban tawakal. Jadi, nyoe kok sampai lalu ngon Mek Ong gitu. Jadi, nyoe hanjeuet, terserah hana tawakal, dia kan terserah bak Allah. Tapi meunoe peugöt seubab wajéb. Mana peugöt seubab, mana usaha. Usaha, ini kata usaha. Tengok, boy, nak padu, hana jak di pesan. Peujah nanti di pesan, lagi Mek Ong. Nyang lôn peugah bunoe bèk ragu keu rezeki, tiep-tiep udép Allah bri rezeki. Han maté ilèe meunyoe gohlom rezeki, beurangkapat han maté. Meunyoe meunan peugah teungku nyoe peunak kheun moto, tak teunjuk. Meunyoe mantong rezeki teutap pandang, nyang maté han. Ban mantong keujadian teungku di Pak nyang rhot pesawat. Kan? Rhot pesawat. Jadi, sidroe seulamat, laén meuninggai. Laén meuninggai. Jadi, nyang seulamat nyan nyang peulakah rezeki mantong. Geujak hana meuninggai. Allah tu, cara Allah, boleh saja watèe benturan dan nyang keunong. Ci Allah nyang selamatkan, hana peulihara. Ada meunyoe tanyoe rezeki ka abéh, ada beulah rumoh deungon daéh maté. Nyoe nyang boleh peugah padum sapoe teuk rezeki, nyoe nyang hana tentu. Ada jih, baik deh, soe gèt geujak peugah rezeki ngon soe, soe gèt. Geujak peugah. Nyoe ka abéh geupeugah, na nyang ka peucak. Beutôi ka abéh geutreun malaikat geujak, "Assalamualaikum, waalaikumsalam." Kah rezeki 50 juta teuk. Ikah 5 juta teuk, ikah 3 juta teuk, ikah 1 juta teuk, ikah 500 teuk, ikah 100 teuk. Nyang 100 malam nyoe na nyang hana meudoe. Udeh geulieng malam doe kacang, bèk habéh pih maté. Makin banci tak cendeuk, udeh peubayang cendeuk maté sih. Makanya leubeh gèt geusöm daripada geupeugah. Lagèe maté, gèt that geusöm, meunyoe geupeugah peucah. Neuda dedek maté. Meunyoe geupeugah, ngeri. Geutreun keu malaikat, kah meuninggai dusa, kah dusa raya, kah sithon teuk, kah 5 thon teuk, kah 20 thon teuk, kah teuk malam, poh 12. Nyoe nyang poh 12 na nyang hana woe. Dak woe pih kon woe rumoh, woe meuseujid, ngeri maté ka ujan. Tapi hana geupeugah maté, that-that ka meuninggai. Makanya bah rezeki tiep-tiep udép na rezeki han maté lé meunyoe gohlom habéh rezeki. Nyang keulhèe, meunyoe jatah tanyoe han jatah gob. Maka nyang meukat-meukat nyoe meubaca pangku eungkôt. Nyoe ureueng ho lam geujak, ho geujak-geujak ngon magui-gui meurôh hai. Bèk teuh nyang tamong bak phon cit idéh jak, apa idéh nyan peusieng, tanyoe hana peusieng. Oh, geujak-geujak lé ngon droe. Paléng-paléng dari hôi, piôh han, pulang bingkot. Ah, hana jaroe ikot. Geujungok lé. Ah. Nyoe padum sikilo, murah-murah cok ju. Ah, di awai laén bibèe lé hôi-hôi di ruang dalam keunan. Ada ka geusé nan, ulôn bi. Ah, kala nyoe kon. Keunoe, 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 hana sopan kau nyang keunoe ju. Ada keunoe, keunoe. Bèk meunan. Bèk meunan akhlak. Nyang keujeuet Nabi meukat, Nabi meukat. Nabi meukat, Nabi untung orang beli senyum, nyan Nabi meukat. Nabi untung orang beli senyum, nyan Nabi. Tanyoe meukat, tanyoe untung orang beli krot. Tanyoe untung. Kadang-kadang untung ureueng bloe, krot ureueng kat. Ilakèe di miyueb modal, keujeuet meukat bèk peugah-peugah modal. Padum kon murah-murah aju. Nyang bèk peugah nyoe pangkai mantong bèk ogah nyan, hana nyang laju. Ha, tapi bak meukat, nyang keujeuet meunyoe ka jatah tanyoe han jatah gob. Bak geutamong bak phon lé, ngieng keu hana gob pakui, keulileng habéh. Jaroe likot. Hana gob pak. Geurika di mata lom. Padum nyoe. Jadi, hana peugah. Duit bila pun dah. Hanya itu. Memang meunyoe péng lam kantong jatah tanyoe, berapa ho je duit tetap tanyoe beutôi. Meunyoe keu ureueng jameun, meunyoe hana rezeki, bak pipi lé keuluwa. Teungoh tapajoh gorengan, pak dah ujoe. Ijak manok icoh ju, lé manok jatah ju. Meunan cit nyan. Oh, nyang geujak-geujak, bulok-bulok keu inan. Meunyoe memang péng lam kantong nyan jatah tanyoe keu phon nyan, na cara droe jatah nyan. Maka jih bèk sagai-sagai lagu keu. Hai nanggroe, hana ubloe leubeh göt. Leubeh göt. Malah meunyoe tameukat usut hana ubloe leubeh göt. Tahu-tahu meutuh dari dia. Cit dah tuli. Ajak na. Ya. Pok lôn kalau lebih, hana lagèe cok dulu. Ikut dari lagi, ya Allah, Nabi, bèk lagèe lé. Iji aneuk yatim, aneuk yatim. Neusantuni lagèe bunoe lagak, lagak. Tapi na leubeh lagak lom. Iban lagak lom, dak tiep bèk geupeu lé gob dari santuni. Jadi nyoe lé jok ureueng saboh sak beutôi. Alian di aneuk yatim umu 5 thôn, ureueng mong gak ilok. Keuleumah, ai ma lôn. Ma yu beutôi tu. Cok di ureueng. Padahai malaikat geutreun dari langèt ka tuléh, tapi geulôn makajih jadi. Nyang kan di Nabi, Nabi. Jadi abang-abang nyang na meurezeki, ayah-ayah, teuduek ni yatim eungkôt puwoe saboh tumpôk. Ada puwoe uroe saboh tumpôk bak teutang honda, nyang saboh tumpôk tu saboh nyang rusak. Puwoe ju trok bak rumoh yatim, teutang honda na lubang. Niet laju, "Ya Allah, lôn putôh pahala keu mak ngon ayah lôn. Jok ju meunan dua aneuk, meusaboh rupiah." Di uroe na pahala, meucukui gob dah. Ikalon di gob pun jeuet bak teutang honda, tapi untuk dua puluh. Rupanya kan yatim tu, hana berapa kan. Dan Nabi saboh uroe geujak seumayang Id, seumayang uroe raya. Dan yatim sidroe bak saboh meuseujid, di timoh diklik, meusok-meusok diklik. Watèe diklik, dikeujak Nabi, neutanyong, "Pakon, pakon, pakon tamong, pakon taklik?" "Lôn hana ayah. Lôn hana ayah. Ayah lôn ka meuninggai lam prang deungon Rasulullah. Ayah lôn meuninggai lam prang deungon Rasulullah. Lôn hana ayah. Lôn kalon ngon lôn maén deungon bajèe barô, maén deungon pakaian barô, jih na péng lôn hana sapeue, lôn hana ayah. Lôn hana ayah. Ayah lôn meuninggai lam prang deungon Rasulullah. Jih hana jiteupeue keu Rasulullah, hana jituri. Nabi langsong geutawa, "Neuk, maukah ulôn jadi ayah gata? Lôn ayah gata neuk. Aisyah ibunda gata neuk. Hasan ngon Husein keu meunan gata neuk. Fatimah Zahra saudara gata neuk. Saidina Ali keu paman gata neuk." Beudôh mat, sadar aneuk, "Ya Rasulullah. Ya Rasulullah, lôn tem keu aneuk droen, ya Rasulullah." Sadar Nabi. Geucok lé Nabi, boh jok rumoh. Manoe, peusok pakaian, peusok ramuan-ramuan, Nabi jok péng di saboh. Rot that aneuk manyak bunoe seunyum-seunyum, awai dimoe dudoe seunyum-seunyum. Ibeudôh aneuk manyak laén jak deukati jih. Tah bunoe kamoe, nyoe beujeuet ka gakhem. Sidroe jih ka na ayah. Soe ayah kah? Oh, ayah lôn, di bajèe barô ayah lôn, di péng ayah lôn. Soe ayah kah? Ayah kah maté. Ayah lôn Rasulullah, mak lôn Aisyah, saudara lôn Fatimah Zahra, ngon mak lôn Hasan Husein. Saidina Ali paman lôn, nyan keuluwarga lôn. Lôn ka na péng lôn, wilayah lôn. Peue keuh nama nyang laén? Ambil lôn lagèe ayah kah di bumi hai. Dan nunggu Nabi santun nyang yatim. Aneuk-aneuk manyak laén pingin jeuet yatim. Ilée kon, cok aneuk yatim bak jaroe mi. Mak bak jaroe aneuk yatim jak. Meurumpok ureueng kaya. Nyoe yatim bah. Nyoe yatim bah. Aneuk ayah bah. Yatim kita dah, dia dah luput dengan ayah. Bèk teuma jauh bah ayah. Amat eh bèk tapeuturi bak gob aneuk yatim. Bèk takeunoe, nyoe yatim bah. Bèk meunan. Nyoe, ya, hai. Nyoe ayah kah? Bila tadi bukan ayah, meunyoe baru saboh aneuk mak. Nyoe tadi. Oh, nyoe ayah kah? Nyoe ayah. Nyoe ayah, ayah, ayah baru, ayah baru. Pandai, ya. Maka di santunan yatim, mat bak jaroe, mé lam hutan, mé bak keudè toko bajèe. Mé babah ho nyang ba, neupiléh, piléh meutuah. Ulôn piléh, peue nyang seunang, peue nyang seunang, peue nyang seunang. Lôn hana dah jak guna, mé bak dah. Nyan nyang santun. Nyoe kon cicong tigo. Dan yatim tapi nyang mak, mak, kon nyang mulut dah. Pakon nam bloe. Ya Allah. Makanya nyang muka-muka tu, neupuwoe saboh tumpôk. Droeneuh maséng-maséng na yatim tumpôk. Puwoe saboh tumpôk. Zubair, sahabat Nabi, geuharkat tok seudeukah. Zubair, geuharkat tok seudeukah. Jadi, nyoe kon harkat tok beuteumon-teumon. Alèh tamong maté, seudeukah kriet, tujoh boh syaitan kriet. Saboh uroe, na Habib geuseumeubeuet, Habib Ali. Watèe ureueng ikot jamaah beuet ribuan. Ya, ikot beuet ngon Habib. Neubaca hadis Nabi saboh. Geubaca hadis meunoe, "Siapa yang bersedekah dapat mengalahkan 70 setan." Siapa yang bersedekah dapat mengalahkan 70 setan. Nyan geubaca matan hadis lé Habib. Ureueng beuet geudeungoe, "Siapa yang bersedekah dapat mengalahkan 70 setan." Na ureueng agam na kawan beuet, abéh trok beuet, woi. Geuwoe u rumoh, meunyoe kheun tanyoe inoe geucok breueh, geucok saka, geucok upéng-upéng bak dapu. Geucok breueh, saka, u, geumat. Na peurumoh, nyan hôi. Nyan hôi aja. Nyan u bak jaroe, breueh-breueh, saka-saka, hôi nyan apa? Bak seudeukah, peuduek. Hana muho, mé keunoe, mé keudeh, breueh-breueh angkeu ju. Nyang siap pi pajoh lé, pat peue teuteubeuet. Saka-saka mé ju, peue teujawa ié lé, peue ngon peue teupeue. U angkeu ju, peue nyang na rumoh cok ju, bajèe-bajèe cok ju, cok gob. Peuduek basa. Teunang rhot bak peurumoh ngiek-ngiek lagoe. Payah peuduek laju. Alèh geucok nyang geupeuduek bak lagoe rumoh, geubeudôh lakoe geujak meuseujid, lam peuduek panyang habéh bak lagoe. Trok keudeh meuseujid geutanyoe, "Ya, assalamualaikum, Syekh." "Waalaikumsalam." "Ya, Syekh Habib, Kiban pernah baca hadis pernah tentang masalah sedekah. Ulang lom, siapa yang bersedekah dapat mengalahkan 70 syaitan. Berarti sigoe sedekah dapat mengalahkan 70 syaitan. Ya, ilôn saboh syaitan di rumoh hai kukalahkan. Rupanya peurumoh nyang tham-tham berkah nyan cit. Makanya droeneuh inong bèk tham-tham berkah lakoe. Droeneuh inong pih beucarông bak berkah. Bèk hana carông. Nyoe lôn keumbangkan juga hati nanti. Ada ureueng beukôi meukangkot ijok péng. Ai ho tu empat lôn, empat péng. Péng, cok di luwa tu. Leuleubeh leuleubeh. Nyan cok péng nyan kon berkah. Bloe bros. Bloe konten. Bloe ambal. Pokoknya na bloe mandum habéh ngon seuwalat. Jadi lakoe meusapeue na piah bloe di. Nyan péng nyan habéh. Bloe ambal, bloe konten, bloe bros, bloe cangkir mama papa, susu, lalu. Sabe-sabe jok péng di lakoe, sabe-sabe nyan buet. Belanja saja-saja, belanja saja-saja. Sedekah meuseuribèe. Dan ingat na, teukeudi awai tu umur keucuali Allah. Meuninggai droeneuh, ijok suami seumanoe, teudapat seumayang di dalam. Leupah inoe jok lakoe nyan. Noh. Meunyoe lakoe dimeukawen laén, ambal droeneuh bloe, soe duek peurumoh barô. Gorden droeneuh bloe, soe salok beungoh-beungoh peurumoh barô. Ambal peurumoh barô, gorden, teumpat éh, lapéh éh, mandum peurumoh nyan nyang nikmati. Droe dalam buku. Lah mama papa, icok lé peurumoh barô lam mari, dicawoe itée beungoh-beungoh. Iduek bak ruang tamu, dipupok glah lam ting. Glah tanyoe bloe, ipupok glah lam ting, i donya, i donya tum di lam kubur. Pakon keunong poh seudeukah hana. Maka watée jok péng lé lakoe jih, nampak péng 500, alhamdulillah, bulat meuseujid, bulat u dayah. Assalamualaikum, Ustaz. Assalamualaikum, Ustaz. Keunan lé dayah nunggu, nyoe teungoh lôn peugah pula, até keramik 20 kotak tu. Dia alhamdulillah nyoe pat na bacut bak lôn moto di bèe, ngon bloe keramik ngon peugah pula. Nyan dan ini keramik, ya Allah, na bloe pahala wakaf keramik peumakai tu dah. Na ureueng nyang kopéng moto kan, sedekah. Habéh, habéh. Man piah na kubah, oh, na kubah. Habéh sedekah. Habéh na abang jok sedekah. Nah, nyoe abang uroe raya karap, gorden ngon droe. Meunyoe anak di kantô gorden, nyoe adoe abang manoe beunang gula. Makanya lakoe cukup seunang, hana payah bloe sapeue, ka bri bloe guru. Droeneuh peurumoh ka bri bicara, beuhabéh seudeukah. Nah, kana na ureueng seudeukah. Nyoe kon, oh, watée trok ureueng seudeukah, leumbot ureueng lakée, leumbot jalan. Seudeukah bacut, lôn lakée. Nyoe ladôm udeb lam keudè. Nyoe lam keudè udeb, lam keudè keumbèe meunan. Meunyoe udeb lam keudè ka lakée seudeukah bacut. Joi. Hai Teungku, awak-awak sot. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, daripada barang yang telah Kuberi rezeki kepadamu, berinfaklah, berinfaklah. Sebenarnya, kon ureueng mita seudeukah pada geutanyoe, kon, tanyoe peureulèe ureueng seudeukah. Sebenarnya tanyoe ban beungoh nyang mita ureueng jok seudeukah. Nyang keujeuet Nabiullah Ibrahim han geupajoh makanan sidroe sampai geujak mita ureueng trok 2 mil. 2 mil perjalanan jiôh geujak mita ureueng supaya manyak na ngon watèe geupajoh makanan. Nyan ban akhlak Nabiullah Ibrahim. Watèe geupajoh makanan hana ngon, geujak mita ngon 2 mil jiôh. Jiôh 2 mil, ureueng keudroe. 2 mil geujak mita ureueng, baru pajoh makanan. Nyan akhlak. Geutanyoe watèe na kuweh, tak yue peunteue, dah na ureueng baru bujur sidroe. Ya ilah. Na jok kuweh biasa, bapak seucantak, rawa jak linto, ali koh-koh, kuweh ikan. Gring bacut, sesat bacut, nyan kon balek-balek, han turi lé jauh. Hal nyang na wajéb bacut, na meuseukat bacut, na loyang beko, na keukarah ikan, jak jok bak rumoh. Bang geuteurimong, empat na hai kuweh hana barô, alhamdulillah, geucok geusak judeh bantu. Sabab na lakoe, na cok ilèe. Leupah lakoe jak pakai, barô jak cok. Bang jak cok ka abéh sidroe. Sidroe ka jeuet baju lakoe. Pupuk tu bahaya nyan, kriet. Bèk meunan. Maka jih nyoe na makanan bagi-bagi, bagi-bagi. Bèk lé, tidong soe nan tidong. Soe nan tidong. Hana tidong. Munzirah. Lagak nan di, oh, nan nyak ureueng. Nan sidom Munzirah. Peue makna Munzirah? Saling mengingatkan. Saling mengingatkan. Nyan makna Munzirah. Nyang keujeuet kon, phon-phon sineuk sidom bak poh lu tanyoe. Di jeuem ka peunoh di poh lu. Rupanya itu ka peugah maya, dia juga bolu, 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 bolu. Dia peugah-peugah maya. Nyang inan lagak sidom lagak that. Até na hai keujeuet sidroe peugah bangon. Ha, geutanyoe meunyoe na eungkôt, na babah-babah sidroe nyoe. Ibrak bak sidom makan. Sidom meunyoe na makanan, hai bèk sidroe, peugah bangon. Saling mengingatkan. Nyang keujeuet geutanyoe watèe na makanan bèk som. Bi keu gob. Nabi Ibrahim han geupajoh makanan sidroe meunyoe gohlom na ureueng untuk sedekah. Makanya banyak sedekah. Sedekah ka gadôh utama. Ulôn nyang meutanyoe nyang pintoe keudè. Bak pintoe keudè nyan hati-hati ya roh muka. Allah geusom limong macam bak limong macam. Yang pertama, Allah geusom ridha bak segala kebaikan. Allah geusom ridha bak mandum kebaikan, supaya manusia mangat jipeubuet kebaikan mangat meurumpok ridha Allah. Jadi, hana geupeugah lé Allah, bak nyoe kebaikan, bak nyoe kebaikan, hana geupeugah, geusom, supaya manusia mangat jipeubuet bina kebaikan mangat meurumpok ridha Allah. Nyang keujeuet bak tasangka nyoe kebaikan pah lam meuseujid. Rupanya kebaikan tok bak pinah tuling eungkôt ateueh jalan. Nyang pat itu. Rupanya ridha Allah bak pinah tuling eungkôt, inan jeuet ridha. Makanya ateueh makna ateueh meurumpok kebaikan bèk neulewati, neupeubuet ka keuh ijok ridha Allah tang nyan. Bak pi ubit, bak pi ubit. Contoh, tajak bak jalan na tukoe ureueng di jalan, tarék, tarék. Watèe tarék baca, peue tabaca? La ilaha illallah, cok tukoe u pinah. Rupanya bak pinah tukoe u iduek ridha Allah. Nyang keunan iduek. Nyang meurokong bibir raya tapupok, kalau meurokong, ipat iduek ridha. Meunoe contoh. Pakon watèe pajoh bu geuyue piep jaroe kon? Karena Nabi pajoh bu. Mandum. Karena salah sineuk na jeuet keu ubat. Tapi hana bri nyang dok. Tapi meunyoe geupeugah, nyoe aku nyoe teuka. Karena hana geupeugah nyang dok, maka peumiet keu mandum. Tidak na, tidak na. Tapi meunyoe tapajoh bu binéh ureueng beuet, hana malèe, tapi jaroe muphom. Ha, sunnah. Tapi binéh ureueng hana beuet, enggak. Tinggal tapiep-piep, meunyoe beuet lemah bu, piep-piep jaroe. Kok enggak turun bangat. Nyang keujeuet meunyoe dalu, tapi na beuet pun mangat. Lagèe uduk, uduk yurah beuleubeh, Pak. Sahaja lôn uduk. Ha. Soe nyang tem rhah leubeh keunoe-keunoe, nyoe di Padang Mahsyar muka lagèe malam 14, bèk-bèk di Padang Mahsyar. Sering rhah leubeh. Asai uduk saja lôn uduk. Ha. Tapi meunyoe binéh ureueng beuet, oh, peudetang lupa. Cit tu sebenarnya meunyoe ureueng hana beuet. Bantara saja lôn uduk. Geuyue nyang manoe di rumoh, bak pulang. Di rumoh. Pajoh bu mabök jeuet tamah, karena peuseunang até po rumoh. Jadi, dalam jawab tamah bacut PO, supaya ureueng makheun seunang. Oh, ya Allah, mangat masakan lôn na, hai geupajoh teungku nyan seunang até ureueng. Maka cit tamah. Aji nyoe tatamah hai keu ureueng beuet, keudeupeue, oh, seunang po rumoh. Cit tatamah hai keu ureueng hana beuet, baru tateupeue, ha, hana lé rumoh, ha. Ka malèe deungon. Nyan bèk takheun hana, upah bu bèk lôn. Dah, nyoe tamah lé malèe deungon. Nyang keujeuet kong nyang sama-sama beuet mangat beuneuboh. Lagèe linto-linto sigohlom nikah kadang peurunoe doa kan, "Allahumma jannibni minasy syaitani," nyan doa tamong dalam kama supaya bèk diikot iblih. Jadi meunyoe linto tamong kama hana baca doa, iblih teutot. Nyan meu'ah-meu'ah beuraya. Malah leubeh awai iblih seutubuhi peurumoh barô suami. Nyang keujeuet na saham iblih bacut. Jadi watèe lhèe nyoe hi iblih. Sabab lakoe na baca doa. Hai Teungku, ka lupa apa sigohlom nikah, nyang meurumpok dara barô tuwoe doa. Meunyoe keubiet hanjeuet lé Allahumma jannibni, surah Ikhlas tabaca. Tamong lam kama, kunci pintoe-pintoe, dong di pintoe-pintoe. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Meunyoe peurumoh na beuet, muphom, oh, lakoe lôn deungon baca doa. Nyang hék peurumoh na beuet deungon baca surah Ikhlas, wajéb bunoe ju ureueng Muhammadiyah nyan. Ya. Maka mudah-mudahan nyoe peurumoh ureueng teman-teman. Amin. Bukan. Jadi nyang paling peugah, Allah geusöm ridha bak mandum keubaikan. Supaya manusia ubena keubaikan mangat dipeubuet. Satu, dua. Allah geusöm maksiet, Allah geusöm murka bak mandum maksiet. Allah geusöm murka bak mandum maksiet supaya manusia nyoe bak ipeubuet maksiet keunong murka Allah. Nyang meureumpok maksiet bibir raya hana keunong murka. Bah piôh maksiet inan keunong murka Allah. Nyang keujeuet ubena maksiet bèk peubuet, ka keunong murka bak maksiet nyan. Geusöm murka bak mandum maksiet hana peugah. Dua, tiga. Allah geusöm nama nyang agong bak nama-namanya Allah. Nama Allah dari B. Cuma nyang sering tabaca 99. 99 nama Allah na saboh nyang agong di dalam. Tapi hana peugah nyang toh, supaya watèe tameudoa mangat tabaca mandum. Na tabaca Asmaul Husna dalam doa. Cok kita zikir lah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mukmin, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Khaliq, ya Bari, ya Musawwir. Nyan 99 na saboh nyang agong, tapi hana peugah keu nyang toh. Supaya meunyoe tabaca mandum. Nyang keujeuet, duduek baca kitab-kitab Asmaul Husna, baca ya Allah, ya Rahman, nyang meukat-meukat nyan. Até ureueng hana bloe tu bak kasir. Ya Allah, ya Rahman. Nyang keujeuet makin hana lagut, makin gogoh. Aku memang zikir dulu tu. Nyoe ka dua lagut, aku memang zikir. Ulôn bi hormat, hormat. Enon po, mata polo. Enon po, ndro polo kita. Enon po, minyeuk pre dia. Ndro hocok dia. Zikir hana lé. Nyang dari kita dari kan, hana boleh kok zikir. Ya Allah, ya Rahman. Waktu zikir. Rupanya inan na tersebut, "Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik." Watun lagèe nyang dalam-dalam, geucok keudè geutuek peusewa geuh, geupeugah nyan, geucok péng peusewa nyan beurangkat haji. Woe ya tinggai nyamban, keunong bak Asmaul Husna bunoe. Sabab geulakèe bak Allah sabe, "Ya Droe Maha Kasih, Droe Maha Sayang, wahai Maha Lembut, lembutkanlah ulôn ya Allah, sayang keu ulôn ya Allah." Geusayang lé Allah, bèk meukat lé. Peusewa geuh beurangkat umrah. Beurangkat, woe umrah ninggai. Nyang keujeuet seugôt-gôt manusia watèe maté beuganti nyan nyang lagak ulèe. Inoe bah kaya, meulimpah kaya, walét, wawoh ikat. Kok brat kaya, watèe maté ganti nyan pun lagak. Nyang keujeuet bukan lagi cukup, Pak. Maté nyang biar, aku dah. Kiban nama Jadi, umu 40 udép berhati-hati, umu 40. Meunyoe rata-rata padum? Hana lé. Cit ayat tu 40. Memang cit wajah-wajah mencurigakan mandum. Hana cit lé. Mulon mantong ka 40 leubeh. Nyan pun hana peugah lé. Ya kan? Hana cit lé, hana cit lé ka tahu. Panen, anta batuk lah, ada udah belum. Kami ngai hana cit lé. Makanya, bab nyang hana-hana laku meuzikir. Meuzikir. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik. Meunyoe jiapai lé Allah. Nyang keujeuet pat, nyang inong peunteng that aneuk laju bak balée-balée buet, nyang keu bapak, ya Tuhan, pinoh hati. Lagée lôn dilée jameun keu bapak, lé teungku bak balée jameun. Nabi Wak Limong, tapi noh ingat tu pada nyang bunoe jameun. Adam, Idris, Nuh, Saleh, Ibrahim, Daud. Nyan keu bapak pada ubi lôn. Hampir na ingat lé lôn hafalan nyan. Makanya meunyoe na keu bapak Asmaul Husna lé gurée-gurée bak dayah, lé lomba-lomba, hafai. Watée ka tuha lagée nyoe, tinggai taduek lagée dayah. Ya Allah, ya Rahman. Irama dah na sama ngon lôn pun hana kubu. Ya Allah, ya Rahman. Geuleukoh bak Iblih keumpat datu. Nyan teungku na gaya Iblih. Asmaul Husna teungku yue kok. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Oh, tujoh bunga rukun, kalau tujoh rukun, kalau habis. Hai Rahman, ni dia. Allah geusöm nama nyang agong bak mandum-mandum nama Allah, supaya watée tameudoa meunyoe taseubut mandum. Nah, baca nyang meukat-meukat beuna kita zikir puluh bak binéh rak. Nyan zikir pertama, zikir kedua, zikir kidée, zikir pekan gitu. Nyan nyoe bila pekan, baca zikir. Nyoe ayah-ayah, abang nanti nyang meukat-meukat, baru pun buka pantai baca zikir. Peue zikir baca? Zikir pekan, peue zikir? Allahumma lakal hamdu. Bagi kawasan, bagi La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nyan kira-kira. Nyan ka dalam kitab Al-Azkar karangan Imam Nawawi. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nyan baca. Dua goe lôn na ka jeuet nyan. Walaupun hana mubloe, hana mubloe. Jak ngon lakoe dia, ukot, peugah ngon lakoe. Ma, udeh ya. Hai, mé udeh. Roh udeh, kong lakoe. Udeh. Oh, hana dong, hana péng dia. Bunoe jak nyang maén, nyoe ka dong. Hana mubloe, ha. Dong, ha. Ipeudong lakoe, orang dah, itu bukan gitu. Neutreun laju nama di silang dah. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Oh, semua itu. Nyan suke hai lakoe bangai. Keu bangai hai boleh. Hai abang meutuwah, bu hati lôn, geupeugah di teungku soe nyang baca zikir peukan, sigoe tabaca geubi pahala seujuta biji-bijian pahala. Lôn uroe nyoe walaupun hana lôn mubloe, tapi pahala seujuta biji-bijian pahala lôn baca zikir nyan na. Nyang keu nyan, ui dong droe na nyang siat. Dum nyang jak mubloe dum nan pahala, apalagi nyang meukat 24 jeuem duek lagèe deh, peununggon. Man tinggai beu-o tu. Duek ngon HP. Aneh bu. Seutôt lé Shopee. Iduléh 14 ribèe keuteuk troh bunoe ka 114. Ya Allah. Baik. HP, memang HP nyan meunoe. Ka lheueh toko HP ngon toko beuh. Nyan na pada sama dan sama. Carông boh. Cuma meunoe, HP ibarat jalan Medan Banda Aceh, ibarat nyan HP. Dumpeue na lewat. Moto dumpeue na lewat, moto na lewat, bui na lewat, asèe na lewat, dumpeue na lewat jalan nyan. Ya kan? alamat Teungku Asnawi. Ketik Teungku Asnawi Arab Pondok Official. Bi lôn. Oh, nak kalon ceramah Ustaz Abdul Somad. Oh, nak kalon filem, oh, ini aja. Tu yang ada. Ya kan? Ibarat nak tam semua memang jika ada kantong je, ibarat nak tam, man. Cuma menjalan-jalan saja. Iro nama, iro dayah, ngeubloe HP meuhai. Na yum HP 20 juta kadang, HP 25 juta. iPhone. Ngeubloe HP iPhone 20 juta. Neupeuduek di meja. Ha. Neumadun. Ibeudôh minyak barô 5 thon, ijak bak meja, itarek HP, bom, beukah. iPhone. Neujak bak dapu puta surot, ya Allah, HP lôn, minyak HP. Mama, oh, jaroe nyoe, jaroe nyoe, jaroe nyoe, mana pinung, mata nyoe, mata nyoe. Nyoe mata ka sakét. Jaroe ka biru. Neupoh ureueng trok meusak, nama jiklik jilai. Keupeue neupoh nyan? Karena dipeureuloh HP. Neupoh nyan dipeureuloh HP. Padum boh HP ka ipeureuloh aneuk tanyoe, padum droe na nyang ka péh HP keu lagèe. Jicok HP iPhone peuduek, nyoe HP nyoe ipeureuloh aneuk lôn. HP nyoe, HP nyoe ipeureuloh ulèe aneuk lôn, cipéh iPhone dia dah. Meunyoe aneuk peureuloh HP, neupoh aneuk-aneuk. Meunyoe HP peureuloh aneuk, padum uroe aneuk péh HP. Ha, inan bèk peuki droe turun jaroe, makanya bangai dulu. Nyang keujeuet bak HP, pakai-pakai aju, karena jih na nyang manfaat, na jih keulaknat. Cuma menurut pemakaian, lagèe kamoe nyang muda-muda, duduek bak keudè kupi, droe handset sini, duduek lah, droe. Tapi lam punyueng droe beuet limong. Beuet limong droe. Neuwoe bak keudè, na muphom-phom lé boh pucuk. Alhamdulillah. Nyoe na culok-culok samping. Anggap nyang teungoh malam. Kan, uya urusan droe, HP-HP lôn, pijuet-pijuet lôn, lôn pada lôn urusan droe. Kan urusan sayang apa kata. Tapi nama enci, pak nyang ka laba ngon si mana? Malam pi lôn, alhamdulillah, pemuda Aceh na lé si. Ana lé ka sadar, hidup rupanya si pada wong Penghu. Ta Cina, Cina awak ceureuboh, Jepang awak ceureuboh. Geuhan turi Jepang. Kereta apui lam tanoh itu, lam tanoh kereta apui. Tengok lam tanoh lam. Tanyoe na kereta apui pai tu mani kuku. Idong pernah ni belum. Dan pergi jalan-jalan nyoe. Nyan chip satelit ka ulèe, pak satelit ulèe nyoe satelit dikawal di sini. Ikalon lé Cina Jepang, ini wilayah tu nyang lebih tiga main chip. Jadi buka jalur menang, nak dari bum ilung menang. Tenang beberapa tahun. Baik ni lé ka mana, tok lom, boh lom, jalur dan tu. Meunyoe trok keunan ka pike hana ilham keu malam nyoe ka main chip. Mantong na pèng ka payuh mimi keudroe tajép sama-sama ka teupo geugu-gu na cuma apa ya. Nyoe tulak lé, tulak lé. Nibak chip na kata-kata Allah, kata-kata Allah, kata-kata iblis nyan. Cit nyan tuboh, tuboh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cit ka deuh suara. Allah. Nyoe poh 5 keubadôh. Alah teungoh 6 beutôi. Alah poh 6, nyoe poh 6 keubadôh. Nyoe langsung wudhu, salat di poh 6 langsung. Alah poh 6 lewat dah. Alah teungoh 7. Alah 8 hôi beutôi. Bak alah, alah tuboh 8 hôi ya. Ya kan? Cit sama. Alah, uji udah lagi pada dia kenyang. Alah, uji udah lagi. Bak alah, alah, kantong, kantong. Watèe kantong, kantong, bro, kantong, kantong. Ada kantong berukuh, bro, kantong berukuh, bro. Yang kecil, le that gada-gada kantong, waktu alah, alah. Alah jatuh, alah jatuh, alah jatuh. Sampai hana menang-menang. Makanya chip ada go. Nah, makanya lôn peugah bunoe mak, lam keudè banyak zikir dan doa. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi.